Hello guys. Good morning, everyone. Aji moi la vlog te welcome kuri ase. To aji tu bishi lamba nakuru de, khali Dani kote kam kuri ase etu dikhabo. Ekta cheez interesting la cheez ase. Etu hi dikhabole ase. Sai thaki. Kam kura la jaga pahunchi ase. Ghor tu masti banai na ase. Malik kon ase najane hoile. Ghor tu bhal ase de. Tate kam kuri ase. Sai thaki. Ghor tu masti banai na ase. Chapal khan bi khuli kena jabo lage. Manu la ghor te tu lagai na jabole nai de. Upai nai, yate rakhi dibo. Chal. अभी हम लोग जा रहे हैं। और ये लड़के लोग तो क्या खड़ा करके सुन रहा है। Upai nai de. Kam kura manu khan. Ketia ketia kasak kasak kok se re wa. Lift te gana bi kuri ase to. Darwaza bi tai ekla khulibo ki? Khulibole nohoi. Yeah. Touch na kuribo hamara. Paisa thakile ghor income nai de, manu khan tu. Etu dikhabole ase. View tu anu aru eneka ase sabi. Iman bhal. Na. Sob bi mountain, mountain khan ase. Hoile ami khan Nagaland te nishina tu nahoi de. Nagaland la compare tu yate olop plain ase. Aru ekta cheez dikhabo. Etu kon la ghor ase, masti banai ase, sabi. Interesting ase de. Ghor etu tu mocha ulabo. Bana khatam hua nai. Hoile, mocha ulabole ase. Sai hisab te. Aru ami khan etu solar la kam kura. Olop dikhai dibo apni khan ke. Kinika kam kuri ase. Etu sob lagai de ami khan. Etia bi kam bishi ase. Etu khan ase. Aru opor te bi choto ekta thali dise. Aru yate age te bi ase. Moi dikhai dibo. Etu khan bore hoi thakile na, sabole mon na thakile, like hoile, comment hoile kuri nai jabi de. Aru channel subscribe na kura khan kuri nai jabi de, morom pra. Notun ase na, etia tu etu khan hi dikhabo lagi ase. Etu ase dangor wala tu. Tabi kam bishi baki ase. Etu ase moi la sathi. To next video te log pabo. Apni khan next video rukhi thakibi. Aru morom pra ja time te channel subscribe kuri na jabi de. Moi koi ase.